Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Joyram Ingti arong along Ingti hensek atum chepangrumpet pen phusar phisar aphurun angthun vangjir pen ketarlip kachelir kachingthur amei kepaman pon. Karbi atum ke khei so pusita khei kangthim, jutang jubat pindeng sumpot lun tomo choklim. Lapen Karbi akhei atum kur phodo. Laso angbong pen phisar phusar angthun vangjir pen kachelir ahokpet pen lapen aling apor ahut antame kam me kam no jutang jubat kacherap kachetur apetji lapen eklai vet pen hem isi ahemtun ason kapinchong ponji aphansi Ingti hensek mate Chinthong aso aro atum chelangpet pen doponlo. Kedamtang Thangthang niphai 23 arni anerlo porphai 10 pen bangso amei ingni ponlo. Koilamati ahavar kedo Ingti hensek atum, Chokihola, Silonijan lapen Japralangso ahavar kedo Ingti hensek atum anta bangso amei along chetongdun. Labangso Ingti hensek Chinthong aso chingrum amei ameiphu Joysing Ingti ahin pensi mei chari ponlo. Lapen kongchunbang Jameson Ingti ahin pen kachetong atum an aphan Karbi aman apeng poho pen arvaksi chepachini ponlo. Labangso amei jasemet kepado nangkok lake ove kimi atum adon arap akorte angjir aphi aphu lapen hemsi kachechini pameji aphansi Joyram Ingti arong amekar Horen Ingti lapen Jameson Ingti atum matha ponsi laso amei doponlo pusi pachini. Lasi pini dak kachingthum abangke Chinthong aso ahensek. Lasi laso Chinthong aso ahensek ke Singjor aso, laso aru. Lasi laso aru along abangke lason henlo Chirok Maibasa Ingti, lapenke Chirok Sambasa Ingti, lapenke Sambasa Ingti, lapenke laso atum angjir amen abangke Dimi. Lasi la korte bangkethom along seta angjir abangke amen dunkri. Lasi laso kedunkri ajoine pen la bangkethom atum ajoine pen abangsi pini amei abangke dak chingvai ponlo. Lasi laso kachingvai pon abangke details pining abangke long-et un-elang. Lasi moning moning isi angbong pensi nelitum palong pon-et pensi laso kitab seta neli ponji. Bimol Ingti, Joyram Ingti arong asar, Chinthong Ingti hensek, Biren Ingti hensek lapen bang 400 sose arat atum chetongdunsi mesen pen mei pachun pon. Po phurun pen phusar phisar atum kachingthum aphansi hensek chingrum amei nelitum pini ladak palonlo. Athe nelitum kachingrum athe ke lahenlo. Athe penang an aningkan pen nelitum purial ke thipik lapen nelitum khandan ta penang an Karbi Anglong adang atengsi kedodun-et thakthak lo seta chetheklongle chechinine. Lahai kachechiniji aphan nelitum pini apor lapuson program enlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.